Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, sij hawm no ces yog sij hawm sawv ntxov 3 moos 30 los yog 4 moos tshuav ntawd lawm na. Nyob rau hnub vas thib 24, nyob rau hnub vas thib 24 lub 1 hlis xyoo 2024 na, ces uas kws Pob Tsuas Xyooj kuj tau tso sawv daws tseg lawm. Qhov no yog tiag tiag na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis yog dag. Ces kom sawv daws ho paub thiab hais tias hnub no yog hnub tso peb sawv daws tseg lawm na. Ces tam sim no ces nws zoo li no lawm, tab sis kws Pob Tsuas Xyooj poj niam los yog niam ntxawm Pob Tsuas ntawd tseem nyob rau saum hoob uas nkawd tuaj pw uas kho nkawd ntawd na. Ces tseem tsis tau paub, nws tus poj niam tsis tau paub rau qhov hais tias nkawd tuaj nyob nyob li ntawd no ces ua rau nws tus poj niam kuj yog uas tsis muaj zog li lawm thiab ua rau nws ntshai thiab tsis tau pw thiab ces ua tau ntau hnub no ces yeej tsis muaj zog li lawm ces zaum no ces yeej tsis muaj zog li thiab, sawv tsis tau mus qhov twg thiab ces thiaj li tsis tau qhia rau, rau qhov tias tam sim no tseem nyob rau uas ntawm tsev kho mob no xwb thiab ces lawv muab tso rau tom tsev txias no xwb ces yog mus qhia rau nws paub no ces ntshe nws yuav uas quaj vij vwg thiab nws yuav ua rau nws ho haj yam tsis muaj zog no ces, ces tsam no tsis tau qhia rau paub li na, tsis tau qhia rau paub li. Ces cia kom txog thaum uas kaj ntug, cia kaj ntug lawv tuaj rho hlau tawm rau ntawm nws sab ceg tawm tso, muab kho khaub ncaws tej rau hnav tag es yuav npaj coj mus rau tom tsev no ces mam qhia thaum ntawd xwb. Yog hais tias ib tsoom phooj ywg lawv sawv daws, rau qhov tias nws tus dab laug kiag uas yog tus hlob, niam ntxawm tus dab laug hlob kiag ntawd kuj hais tias kom txhob qhia rau qhov tias ua rau niam ntxawm tsam ib pliag ces nws tus muam ntawd ho qhaj xab tib li cas thiab rau nyob ntawm tsev kho mob no thiab no ces twb tsis tau qhia li, yeej tsis pom qab ua zaj twg li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hais tias yuav qhia zoo dua los tsis qhia zoo dua, tam sim no ces yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus na. Ces yeej yuav tau qhia li cas los yeej yuav tau qhia, tab sis mas tsis paub hais tias ua li cas tam sim no ces dab laug kuj hais tias txhob rawm qhia rau qhov dab laug tus muam twb tsis muaj zog lawm ces qhia ces tsam tus muam ho yuav cia li xab lauv thiab no ces yeej tsis tau qhia li na. Es kom sawv daws paub hais tias tam sim no ces Pob Tsuas Xyooj kuj yog tso sawv daws tseg lawm. Ces peb ib tug tub hluas hu nkauj uas nrov nrov thiab hu nkauj suab qab qab zib ntawd ces tsis muaj lawm na. Hnub no ces nws mus lawm. Yog sawv daws nco txog, leej twg ho nco txog no los ho mus saib nws cov nkauj nyob rau hauv YouTube lawm xwb na. Ho yuav kom hais tias nyob ib lub tsiab peb caug yuav caw nws mus hu nkauj li yav tas los xws li hais tias yuav mus hu nkauj nyob rau Thaib teb los yuav mus hu nkauj nyob rau lub xeev tod lub xeev pem no ces ntshe yuav tsis muaj lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej ho nco txog nws, tus twg ho hlub tshua txog, tus twg ho nco txog no los ho npaj siab saib nws tej nyuag nkauj tej ntawd lawm xwb na. Ho yuav kom nws mus hu nkauj rau sawv daws li qub ces ntshe nws tsis muaj hnub ntawd lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho hlub tshua txog nws thiab. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho hlub tshua txog thiab na, pab hlub pab tshua peb ib tug tub hu nkauj suab qab zib thiab nrov koob nrov npe kawg nkaus tau tag sim neej thiab tso peb sawv daws tseg lawm. Es ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg cov uas hlub tshua, cov uas paub txog yawg no los ho hlub tshua thiab na mog. Rau qhov ib tsoom kwv tij sawv daws cov nyob ze ntawm no ces yeej pab tsis tau lawm, ua li hais sawv daws tuaj zov los tsuas yog tuaj ntsia ntsia zov xwb na zaum no na. Ces peb kuj tuaj, cov kwv tij kuj tuaj ob peb leeg tuaj rau ntawm no tuaj pab zov pab saib, tab sis mas kuj pab tsis tau yawg ces yawg kuj tso sawv daws tseg lawm na. Ces peb los kuj tsis pom qab ua cas thiab, tam sim no los xav tias yuav muab thauj mus tsev no tab sis tam sim no twb yog 3 moos 30 yav yuav sawv ntxov no lawm. Ces tshuav qhov hais tias cov hlau uas muab tso rau hauv sab ceg uas rau hlau rau hauv lawm no ces sab ceg ntawd kuj tseem yuav tau muab tshem cov hlau tawm thiab no. Ces muab tso rau qhov no rau lawv ib pliag pom kev lawv tuaj tshem cov hlau tawm ces peb mam li muab thauj mus rau tom uas kws Pob Tsuas Xyooj tsev na. Ces qhia sawv daws paub li ntawd. Ho hais txog qhov uas ua cas nws ho tau tso peb sawv daws tseg no ces yog nws sab ceg zoo li ntawd xwb es cia li muab nws sab ceg uas phais xwb ces tom qab phais tawm los ces nws kuj ntev ntev ces nws kuj hnov los thiab, hnov los ces nrog sawv daws tham tau me ntsis me ntsis tab sis mas kuj paub hais tias nws yeej dhau kiag ntawd me ntsis ces nws ho nkees heev na. Dhau kiag qhov ntawd ces nws nkees heev ces muab coj mus rau tom hoob ICU ces txog tod ces nws kuj cia li tsis nco qab li lawm xwb thiab. Ces yog ua ib qho uas yeej tsis paub hais tias vim li cas, tej zaum kuj yog hais tias phais ntshav xiam ntau heev npaum los li cas, tab sis mas tom qab thaum uas coj mus rau tom hoob ICU lawm no ces lawv kuj hais tias kom uas nrhiav ntshav rau, yog tom qab hoob ICU yog nyob rau tom hoob Phav Fwb ces twb nrhiav ntshav tab sis kuj nrhiav nrhiav lawm ib hnab ntshav los rau thiab, tab sis lawv kuj tsis tau hais tias yog qhaj ntshav los li cas, xiam xais hej qhov uas xiam xi vim no no ces twb tsis tau paub hais tias yog li cas cia seb uas thab mos ho hais li cas, tab sis mas raws li sawv daws saib ntawd no ces kuj yog thaum thau hauv hoob phaj tas los yog hoob phais nws sab ceg ntawd tawm los no ces ua li kuv tham puas tas ntawd, nws kuj pom koj tib thiab nws kuj nrog sawv daws tham tham tau thiab, tab sis mas muaj tej tsam kuj ua rau nws yuav luag tsis nco qab tej thiab no ces nws ntshe yeej muaj tej qho dab tsi uas ua rau koj thuam nws tus kheej lawm los yog li cas na ces kuj tsis tau paub thiab. Ces li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nej ho pab hlub tshua txog thiab na. Txij no mus ces ntshe tus tub hu nkauj Pob Tsuas Xyooj tej zaum tsuas tshuav nws cov nkauj nyob rau hauv YouTube lawm xwb na. Leej twg ho nco thiab hlub tshua txog no ces tsuas yog lawv mus hu, tsuas yog lawv mus mloog nws cov nkauj nyob rau hauv YouTube lawm xwb. Ho yuav kom pom nws tus kheej yuav mus xab dees concert los yog mus hu nkauj rau sawv daws tau saib li txhua txhua xyoo dhau los ces ntshe tsis muaj lawm na. Tsuas kawg rau hnub no lawm xwb. Nws ua ib sim neej los kawg li no ces ntshe ua li hais ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab hlub tshua txog nws thiab na. Ua ib sim kwv sim tij los txog li no xwb ces ntshe ua li hais nyias yuav mus nyias lawm thiab nws los yuav mus pib nws txoj kev lawm, ho peb cov nyob los kom peb sawv daws ho ntsib kev noj qab nyob zoo. Es ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus sawv daws nyob rau cov nyob deb nyob ze, cov nyiam los kuj muaj, cov tsis nyiam los kuj muaj, nej cov tsis nyiam los nej ho tsis txhob hais ub hais no ntau ntau tsav yam thiab. Ho tus ho nyiam nws cov nkauj es mloog txog nws cov nkauj thiab ho hlub tshua txog thiab no los sawv daws ho pab hais lus txhawb dej siab rau nws tus niam tsev, tam sim no ces tshuav tus niam tsev na. Pob Tsuas Xyooj ces nws uas muaj ob tug me nyuam yog hais tib si yog muaj ob tug ntxhais na, tus ntxhais hlob ces ntshe nkawd tus ntxhais hlob ces muaj 1 lub xyoos ntau na, ho tus ntxhais yau ces muaj 7 hli los cas li ntawd xwb na. Tab tom txawj zaum xwb thiab na tus yau na, ho tus hlob ces tab tom txawj txawj mus kev tej ntawd, mus tab tom uas txawj txawj ua si tej ntawd xwb na. Ces tam sim no ces Pob Tsuas Xyooj ho tso nws tsev tseg los rau nws poj niam me nyuam tseg lawm ces nws tshuav nws ob tug me nyuam ntawd thiab. Sawv daws ho pab hlub tshua txog na. Es kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces yeej tsis paub tias zoo li cas, thaum ua li hais muaj lub zog khov kho ces tej zaum kuj xav tias yuav tsis ua cas, tab sis thaum ib ntsais muag es ho zoo li no lawm no los yeej tsis pom qab yuav ua tau zaj twg li na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Qhov no ces yog ib qho kev tu siab tshaj plaws nyob rau hauv peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb ces qhov hais tias yuav sib hlub ces sib hlub thaum uas tseem muaj txoj sia nyob, sib hlub thaum tseem noj tau haus tau. Yog dhau tau qhov ntawd lawm thaum zoo li no lawm no ces txawm yuav hais li cas los ntshe lam hais kom zoo lub siab lawm xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Tsis koj mog, yuav muaj kev nyuaj siab ces tsis koj ntag. Pw los yeej pw tsis tsaug zog, koj pw los tshuav tus ntawd ces yeej tsis laib pw li os niam ntxawm. Lub sij hawm no ces niam ntxawm Pob Tsuas yeej tsis tau paub li na, yeej tsis tau kam qhia rau nws paub li thiab ces nws tsuas yog hais tias nws tus txiv tseem nyob rau hauv hoob ICU los yog nyob rau hauv thaj mom tseem saib hauv xwb no ces nws yeej tsis paub li os. Qi muag tsaug zog, peb mam nyob no saib koj. Koj pw kiag tau ib pliag no ces zoo nkaus yus ib nyuag es, Muab thaum lawv tuaj thau cov hlau tawm ces mam li muab thauj mus tsev no na. Saib seb ua li hais lub ko los, yog lub hnav mas txiav, lub twg tsis hnav no tsis muab txhob txiav. Muab pua kiag rau hauv ces, muab pua zoo zoo rau hauv ces mas. Tab tom kho khaub ncaws rau hnav na. Tuaj lawm rov qab tom. Tas lub neej txoj sia lawm tiag tiag no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hlub tshua txog yus tug ntawd li na. Ces cov kwv tij kho khaub ncaws rau hnav na, khaub ncaws rau hnav. Cov poj niam ces lawv yeej tseem nyob rau vaj rau tsev thiab ces lawv tsis tau muaj tus tuaj, ces peb cov kwv tij kho rau na. Tuaj zov tom tsev kho mob no los li hais zov tau ntau ntau hnub thiab ces tus tuaj tau los tuaj, tus tuaj tsis tau los yeej tsis tau tuaj li thiab. Ces tuaj zov sawv daws tuaj nyob ntev thiab ces sawv daws cov tuaj los tuaj ces yog hais tias muab phais lawm no ces sawv daws kuj tso siab tias muab phais lawm ces ntshe yuav zoo thiab no ces kuj cov mus tsev los kuj mus lawm thiab. Ces yog li ntawd thaum muab phais tag kuj ho tsis zoo li sawv daws lub siab xav. Muab phais tas no ces nws ho cia li mus lawm thiab, nws tsis nrog sawv daws nyob lawm thiab. No ne, lub tsho yuav muab kho rau nws hnav yog lub no, yog tus niam tij yog tus xaws ne, yog tus niam tij tus hlob kiag ntawd xaws ne lub tsho no.